Nôl mis Mawrth 1963 fel y rhai o ni yn y ddarlith, fel yn eithon ni glywed, fe ymddangosodd cyfnodolyn newydd ar yn Eisteddfod ni, sef y Gwyddonydd. Ac am dros 10 mlynedd ar hugain, fe gyhoeddwyd y cyfnodolyn hwn yn gyson. Hyder rhifin y flwyddyn ac fe welon ni gloriau rhai o'r cyfnodolion hynny yn ystod y ddarlith, yn ystod yr awr diwetha. A hynny hyd nes i'r rhifin gael ei gyhoeddi am y tro ola yn 1996. Nawr, un o'r resymau gwreiddiol dros fynd ati i gyhoeddi'r Gwyddonydd oedd mwyn dangos fod ymdrin â phynciau gwyddonol a thechnolegol o bob math drwy gyfrwng y Gymraeg yn bosibl. Dyna'r union genhadaeth y mae'r Coleg Cymraeg Genedlaethol bellach yn gyfrifol am ei hyrwyddo a'i ledeini. Mae wedi bod yn breuddwyd ar hyd y blynyddoedd i weld cynnydd sylweddol mewn llenyddiaeth am un af Manon George sôn am hynny yma yn y pafiliwn hwn y bore yma. I weld cynnydd sylweddol mewn llenyddiaeth y maes ymchwil yn gyffredinol cyfrwng Cymraeg ar draws y gymuned academaidd. Dydy hyn ddim wedi bod yn hawdd. Dydy hyn ddim wedi bod yn hawdd o gwbl ac yn wir. Mae'n waith caled o hyd. Does na ddim unrhyw amheuaeth yn y marn ni na fu'r Gwyddonydd a chyfnodolion tebyg mewn disgyblaethau eraill blaenaru'r tir a pharatoi ar gyfer yr hyn dyn ni'n ei weld heddi. Sfoddeuwch i fi sôn am Gwerddon am ychydig. Llynedd fe ro'n ni'n dathlu cyhoeddi degfed rhifin Gwerddon, sef cyfnodolyn Academaidd Cymraeg Cyfredol sy'n cyhoeddi ymchwil ysgolheigedd o'r celfyddydau, y dyniaethau a'r gwyddorau, a hynny o leiaf ddwywaith y flwyddyn, ac yn ei cyhoeddi nhw'n gydnaws a gofynion y fframwaith ragoriaeth ymchwil. Dau brif amcan sydd i Gwerddon, symbylu a cynnal trafodaeth academaidd ar draws ystod mor eang a phosibl o feisydd, a chreu cronfa o waith ysgolheigedd ar ddefnydd myfyrwyr ymchwil at gyfer bobl fel sydd gynnal ni'n eistedd fe hyn yn y rhestr blaen academyddion dyfodol cyfrwng Cymraeg yn gwlad ni. Nawr, y rheswm dwi'n sôn am Gwerddon yw na fyddai Gwerddon ddim yn bosibl ac yn sicr ni fyddai ysgrifennu yn y Gymraeg am ymchwil yn y gwyddorau mor flaengar, ond i bai am y gwaith mawr a wneithwyd i ddatblygu'r Gwyddonydd nôl yn y 60au, 70au a 80au ganrif diwethaf. Mae'n dyled ni yn fawr iawn i'r criw bychan hwnnw, a mae na wynebau fan yma yn y gynulleidfa heddi dwi'n ei hadnabod oedd yn ymwneud â hyn. Mae'n dyled ni yn fawr iawn i'r criw bychan hwnnw o ysgolheigion bu'n llafurion ddygun, a hynny oherwydd cariad at ei haith ac at ei disgybleth. Wel, fel mae Dylan eisoes wedi crybwyllo, o gofio hyn i gyd ac i ddathlu'r ffaith fod hanner canrif bellach wedi mynd heibio ers cyhoeddi'r Gwyddonydd am y tro cyntaf. Wel, roedd hi'n gwbl briodol felly i'r Coleg Cymraeg Genedlaethol noddi cyhoeddi yr rhifin arbennig, yr rhifin dathlu arbennig hwn o'r Gwyddonydd. A gan mai eto fel mae Dylan wedi crybwyll yma Iolo Acwyn yma hefyd ac ymurodd yr awennau drosodd o Glino Phillips pan nath Glino Phillips orffen fod yn olygydd yn 1993 fe fi yr athro yn olygydd y Gwyddonydd rhwng 1963 o'r cychwyn hyd 1993 ac oherwydd hynny, wel, cwbl addas wrth gwrs, oedd mae'r athro oedd yn gyfrifol am olygu yr rhifin dathlu hwn. Nawr, mae'r rhifin dathlu hwn pan gewch chi gyfle i edrych drwyddo fe, yn adlewyrchu'r rhychwant eang erbyn hyn, yr rhychwant amrywiol o bynciau gwyddonol sy'n bellach yn cael ei astudio a'i dysgu yn y prifysgolion ni drwy gyfrwng y Gymraeg. O ddaearyddiaeth i ofal iechyd, o gemeg i astroffiseg, o fathemateg i naturiaetheg, ac o newid hinsawdd i'r broses esblygiadol. Maen nhw gyd yn yr rhifin dathlu ac maen nhw gyd yn cael ei dysgu drwy gyfrwng y Gymraeg
yn prifysgolion ni, ac mae hynna yn fater i ni lawenhau ynddo fe, dwi'n credu'n fawr iawn. Nawr, cyn bod i'n gofyn i Hefin Jones Evans fan yma, sef cadeirydd Pwyllgor Gwyddoniaeth yr Eisteddfod yma yn Ninbych eleni, i ddod i draddodi feirniadaeth yr athro Gwyddonydd Phillips ar y gystadleuaeth y Gwyddonydd ifanc. Ac unwaith gewch chi gyfle i ddarllen yr rhifyn dathlu, fe welwch i'r cysylltiad rhwng y gystadleuaeth a'r rhifyn dathlu arbennig hwn o'r Gwyddonydd. Fe ddylwn ni efallai, fel wnaethpwyd yn y ddarlith, fe ddylwn ni ddwyn i'ch sylwch i'r ffaith bod holl erbyn hyn, holl rifynnau blaenorol y Gwyddonydd, bellach i'w gweld ar-lein drwy wefan y Llyfrgell Genedlaethol. Ymraid ti nawr felly i'w gofyn i Hefin Jones Evans ddod ymlaen i draddodi'r feirniadau, fe gei brathro wedyn i gyflwyno'r tystysgrifau i'r gwahanol awduron ifanc, ac yna fe gawn ei gyfle wedyn i gyda'n gilydd dros ychydig o luniau i ddathlu hanner canrif ers cyhoeddi'r rhifyn cyntaf Gwyddonydd, ac fe gewch chi gyfle i fynd adre ar rhifyn hwn, rhywbeth i chi ddarllen heno fydd hwn, a dysgu am wyddoniaeth yn y Gymru gyfoes. Hefin.